Nabonchauvin Jesu minin ngailutna chibai kahin bol in ahi. Tuni thumuna iseidoh nom u hi vangam hi hoilai ham? Hiche hi Christian atamjo in kidohna chu ina nei jing diu khat ahin, lung-op kaina chu hithou ahi. Christian atamjo in vangam ilhun diu, ahilouva le vangam kache ding ahi tia kinepna inei lai uvin, hoilai mun ham ti hi hetchet ding jong hi angaikhohna jong ana umda ji lou ahi. Ahinla Bible mun tampi a hin vangam thu, damun thu hi kiminphah jongle, hilai mong ahi tia seitheina hi umpon tin, ahivangin John bung 14 chang 1 a pat a chang 3 sunga hi isim ahile, vangam chu itobang hiding ham ti pa joh hi mudoh thei in akilang in ahi. John bung 14 chang 1 a pat a chang 3 sunga hitin akisun in ahi. Nangho lungkham hih un. Pathen tahsan un, kapa in a chenna in nomtah aume. Umlou hile najah uva kasei tah ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache ahile, keima umna chu nangho jong naum theina ding uvin, keima hung kit ing katin, kahenga dinga kahung pui kit ding nahiuve, tin Jesu Christa amatah in leiset adalhah ma a chun seijuite lhamonna thu hiti hin ana seipeh in ahi. Hiche thumun a kona ilahdoh nom u chu, John bung 14 a kiminphah chenna in mun, eiho pao a chun chenna in mun akiti in, Pathen chenna in Jesu Christa ache a, agasem ding mun chu hoilai itobang ham ti hi ahi. Greek pao a chun hiche chenna in mun hi monai akiti in, hiche hi English translation ho a chun mansions, rooms, dwelling places akiti in, eiho pao toh kinai pen a, adih pen a kiledoh chu dwelling place akiti in, hiche adihna jong aum in ahi. Hiche dwelling place monai chenna in hi theologians, Bible them ho chu in, Bible them ho in chomkhat seh a dinga kicholna mun hilouvin, hiche hi tahsan chate le Jesu Christa Pathen toh chen, tonsot a achenkhomna diu mun chu ahi tin asei uvin ahi. Monai chenna in mun hi John sut Kipana Thupha bung 2 chang 16 sunga chun Jerusalem houin kiseina in jong akimangcha in, hiche Jesu Christa amatah in Jerusalem houin chu suse uvin, keima ni thum ni le katundoh kit ding ahi, kasahphat kit ding ahi tia asei ahi. Jerusalem houin chu Pakai Jesu Christa amatah in asuhlhuh tahbeh a, aletundoh kit ding tia aseina pa chu hilouvin, ama tahsa aseina ahin, achuti ahile Jerusalem houin kapa in tia Jesu in asei chu ama tahsa tah aseina ahin, hiche chu Jesu Christa tahsa, Jesu Christa chu Pathen houin, Pathen chenna in mun ahi ti hi mudoh thei ahi. John lekhabu sunga hin chenna in mun monai hi bung 14 chang 23 sunga jong akiminphat hitin asei in ahi. Jesun adonbut in ajah a, mi eingailu a chun kathu anit ding, chule kapan ama chu angailut ding, chule ahenga chu kahung uva ama chu kachenpi monai ding u ahi, atin ahi. Achuti ahile Pakai Jesu Christa in atahsan chate achenkhompi ding chu chomkhat seh ding hilouvin, atonsot na ding ahi, tina. Achunga thumun a kona mudoh thei khat chu Jesu Christa amatah in John bung 14 sunga aseidoh, Pathen in amatah gache a agasemna ding mun hi tahsan chate Pathen toh achenkhomna diu, tonsot a aumkhomna diu mun chu ahin, hiche lai mun hi hoilai mun chan ham ti hi Bible a jong chun asei deh pon ahi. Chunglam jong hithei, noilam jong hithei, hoilai mun jong hithei ahi. Ahinla, vangam chu Jesu Christa le Pathen toh tahsan chate umna ding mun ahi ti hi icheh tah a mudoh thei ahi. Amun ding chu kiboipi hilouvin, ahinla kipa umtah khat chu amun ding hiche lai mong chan ahi tia asei lou vang ahin, hetthei khat chu hoilai mun a um jongle vangam chu Pathen le Jesu Christa chule amite achenkhomna ding mun ahi ti hi kicheh tah a mudoh thei ahi. Nikho khat tengle tahsan chate hi Jesu Christa amatah in tonsot a eihung pui kit ding u, hiche hi ama in lhamonna thu eidalhah piu chu ahin, tahsan umtah ahi. Hiche kinepna a chun tahsan pumin lam jot jing u hitin, Jesu lam ve u hitin, hahsat gentheina tintang um jongle lhaso louhel a itahsan nau hi tuchah jinga, nikho khat tengle hiche Jesu Christa toh Pathen toh chenkhom ding lungmit a ngaito in, hiche kinepna chun tahsanna lamin lam jot jing u hite ti hi iseidoh nom u ahi, ikihilna nom, ikitilkhouna nom u ahi. Hijeh a chun Pathen umna chu ahilouva le Jesu umna chu nang le kei a dinga vangam ahin, insung jong hithei, Ajeh chu insung nom chu vangam nai pen ahi, tia hi la a i sahdoh pau khu adih adih ahi. Ajeh chu thil tampi kinei henlang, hausatna, sum le pai tampi kinei jongle, Jesu umna lou insung a chun vangam alangdoh thei pon ahi. Ajeh chu Pathen umna, Jesu umna chu vangam ahin. Hiche vangam chu atonsotna dinga Pathen le Jesu chule tahsan chate achenna diu gon ahi. Hiche chu Pathen in nang le kei a dinga gou lupen a dinga eisempeh u mun chu ahin ahi. Angai jouse Pathen in phatthei eiboh pi tauhen.